tous les jetons. Juchés sur le haut d'un rocher qui nous servait de poste de guet, nous voyions tout au loin dans la plaine des chevaux caracolants et hors d'haleine. C'était un escadron de hussards qui dévalait en trombe dans le brouillard. Et derrière la haute colline, perdue dans un grand champ de ruines, nous entendions encore le son de la trompette qui battait le rassemblement au pic de la tempête. Nous étions sur le front et chacun pensait à sa petite femme. Mais le moral de la troupe n'était pas toujours très bon. Et beaucoup de conscrits dans ce régiment de grenadiers qui portaient le casque et la loupe avaient du mal à l'âme. C'était le temps des obligations militaires, mais beaucoup d'entre nous n'étaient pas des velléitaires, et nous n'obéissions le plus souvent que comme des moutons, car dans le fond de la mort, nous en avions tous les jetons. Nous étions en majorité des paysans, et peu d'entre nous travaillaient à l'usine. Les comités de soldats n'existaient toujours pas, et personne encore dans nos campagnes n'avait lu Lénine. Nous pensions plutôt à nos parents, qui s'acharnaient à labourer les parcelles du remembrement, montées sur de lourdes machines. Et dans notre kolkhoz, c'était des hordes de gros engins mécaniques qui défilaient sur nos champs pour défendre notre cause, sortant tout droit des usines Ford en Amérique. Voilà l'authentique progrès, un tracteur chargé d'engrais qui allait enfin permettre d'améliorer les durs labeurs des travaux de la terre qu'effectuaient les gens dans la vie naguère. Alors, chacun pensait à la petite exploitation qu'il pourrait hériter pour la développer et la fertiliser, arpent par arpent, avec force céréales dans les champs. Mais aussi les potagers aux productions intenses qui croulent sous les légumes dopés. Regardez encore les étals chargés de primeurs, avec leurs fruits en forme d'obus et les agrumes de la grosseur d'une grenade, prêts à éclater. Puis, beaucoup de gibier dans les forêts que nous guetterions cachés derrière une haie, avec assis à nos pieds des lévriers. De splendides coursiers dont les sens aiguisés sont toujours en alerte, dans les chairs fragiles d'une délicate bête à la silhouette gracieuse. Et entre deux rêveries, pour alimenter nos goveries, défilant à la cloche de bois, les crosses en l'air, avec des fusils sans munitions, où nous nous passions dans les rangs une bouteille, entourée d'une jarretière, qui sautait de main en main, comme une danseuse de cancan, équipée d'une guépière, que des copains avaient acheté avec leur oseille dans un magasin chic de la banlieue de Paris. La liste qui suit est celle des copains, comme la ficelle, le plus grand de tous. Et petit bon Dieu qui est prêt sur les frotter. Boule de gomme, tout rond comme une bille. Gueule de bois, lui, est toujours prêt à rouscailler. Le canaque, qui avait étudié, faisait d'office le tout double. Le rouquin était tombé dans le pot quand il était petit. Et va du pied ne trouvait pas chaussure à ses pieds. Moi, qui suis le numéro d'écrou 3216, en rupture de banc. Plus connu sous le nom de Chéri Bibi, le bagnard évadé. Je me retrouve dans mon pays où la guerre a été déclarée. Défiguré par des éclats d'obus, personne ne m'a reconnu. Et muni d'une baïonnette, je combats l'ennemi pour l'éventrer. Mais n'étant pas né sous le signe de la Providence, je suis devenu par défaut un enfant de l'assistance. Et passant ma vie sous les traits d'un certain palace, on me retrouve en enfer avec des gars de ma race. Et de cet échec premier, je passe ma vie à le payer, mais marqué sur mon corps et aussi dans ma tête. La déesse qui s'occupe de Bibi, un pronom fatalité. Puis je sors de la tranchée en criant un terrible mot qui, pour les gars d'en face, résonne comme un glace. Fatalitas! Et sous une nuit glacée de pleine lune, camouflé tout là-bas derrière une dune, au-delà des chevaux de frise, dans le creux d'une abjecte tranchée, parmi des corps qui gisaient égorgés, avec des hommes en pleine crise, les vareuses enduites debout, et les visages avec du sang sur la peau. Nous devisions tous fin sous, en nous faisant des promesses d'indéfectible amitié devant un arbre imaginaire que nous avions dans nos prouesses, baptisé du nom joyeux de liberté. Ouais.